Mangkana kanto mè' bâdâ lakèyan sè ghi' ta' abinè, mon abinè atanya ka ghulâ. Dâ' remma, Kèyaè, jhâ' nyarè rèng binè' sè bibir tèpès, crèmè biyasana ghulâ. Dâ' remma, Kèyaè, nyarè orèng binè' sè bibirrâ nga' onta. Adâ' bi' kabbhiyan ta' bisa betta. Abit ta' ojhân tèngghina nyarang. Abit ta' èpokol bidhâng, polana kobina larang, Pak. Kèyaè nyanggep la kencing manis nèka. Ta' napa, pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, al-qail fi kitabihil karim, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Al-qail, "Man salaka thariqan yaltamis fihi ilman, sahhalahullahu thariqan ilal jannah." Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ustad, hadirin hadirat, kong-langkong Pamanda Kiai Haji Abdul Hafid Malik, jhughân akhina fillah, beliau Kiai Haji Khalil Yasin, sè dâri Madhurâ, jhughân Kiai Fauzan, kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa sebbhut satu per satu, coma abdhina ta' ngorangè rasa hormat. Jhughân ta' loppa Bapak Muspika Kecamatan Silo, Bapak Kepala Desa. Alhamdulillah, malem mangkèn dân kaulâ bi' panjhennengngan ghi' èparèngè sehat. Moghâ-moghâ terros sehat. Sè ta' ngoca' amin ghering marèn ini. Èdu'aaghi nè bânnèyan bâ'na nèka. Moghâ-moghâ lanjhâng omor. Moghâ-moghâ salamet dâri musibah. Moghâ-moghâ nya' pèssèna. Maca santan. Jhâ' ding-dudingan mon ta' andi' pèssè ghi, Pak, ghi. Ta' kèra ètoro' bi' orèng, ten. Karena wabil fulus kullu syai'in lulus, laulal fulus mampus. Ghi, Pak. Karena dân kaulâ panjhennengngan sehat, bisa hadir ka majelis ta'lim, pangajiân dalam rangka haflatul imtihan yayasan sè bâdâ è ka'dinto, sè pas kabhârengan malem taon baru Masehi, ghi, Pak, ghi? Terro lanjhâng omor, mèyan, Pak. Ghi. Karena atamba taon nèka secara bitongan omor atamba, ghi. Sè omor kaulâ ghellâ' nèka omor 59. Mangkèn maso' taon baru 2023, kaulâ ampon maso' ka 60, Pak. Dhâddhi kaulâ mangkèn omor 60, tapè pèra' ka attassa. Kaulâ ghun ghighi tadâ', paman bâbâ tajem ghi, Pak. Jhâ' patabârin padâ ta' paè èbâr ghi, Pak, ghi. Karena rèng lakè' nèka ta' kèyaè, ta' rèng tanè, andi' perasaan satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Artèna andi' binè sèttong songghun cokop, tapè jhâ' sakèng bâdâ rèng matabâr kan ta' nola', Pak. Kèng binè'an ta' setuju karena rèng binè' andi' perasaan kalompang ka buwâna randu, èkettè' sapè ron-toronan. Ta' ghâmpang ka rèng èmadu, sakè' atè on-laonan jâna. Mama sè lèburânna dongèng nèka nèka tarètan nèka. Kaulâ nèka ghun intermezzo, Pak, ghi sellingan, intina dhâggi' Kè Kholil Yasin. Kaulâ nèka ghun intermezzo sellingan. Kaulâ ngarep torè kasadaran orèng seppona santrè, pentingnga pendidikan agama kaangghuy potra-potrè kaulâ panjhennengngan sè odi' neng è jhâman ampon enga' nikah. Dhunnya na'-kana' samangkèn ampon dhunnya digital. Nah, kaulâ sakejjhâ' nèka ma' èaèngèn nèka. Ma' jhâ' nabi caro kè èaèngèn bâgi. Abit ta' ojhân tèngghina nyarang. Abit ta' èpokol bidhâng, polana kopina larang, Pak. Iki aèng nyegghep la kencing manis nèka. Ta' napa, pon. Duh, sodun cè' lanjhâng. Duh, sodun cè' lanjhâng, ayo. Lah iyâ, rè, jom, nak-rina, dah. Torè kaulâ to the point, Pak, langsung, ghi, Pak, karena saporana dân kaulâ è compo' è lapangan bâdâ pangajiân jhughân muslimin muslimat sè rabu nèka Kèyaè Muhyidd, mon pas kaulâ tuan rumah sobung, kan ta' saè, Pak, ghi. Kaulâ maghrib ghellâ' dâteng kanto, ghi' dâ' orèng sakalè kanto. Karena kaulâ ngangghuy èlmona rèng kona, mon rèng kona makè entar ngarè', bâdâ du'ana mon lambâ', Pak. Makè rèng Madhurâ mon rèng lambâ' adu'a, dâ' remma mon entar ngarè' du'ana, bâto kata', bâto potè, lekkas possa', lekkas molè, sanèka lagi. Ah, ta' dhuli dâteng sampèyan nèka. Ngejjeng dâ' dâtè' kaulâ nèka. Pon tarètan kaulâ samè molja, sanèka tarètan yang perlu kita sadari, cangkolang, Pak, ghi, ana' èdidik aghâma nèka bânnè kodhu dhâddhi kèyaè, Pak, ghi. Ana' èdidik aghâma bânnè kodhu dhâddhi ustad. Èlmo aghâma kaangghuy potra-potrè kaulâ panjhennengngan, jhâ' sakèng è kanto dalam kegelapan petteng, èlmo aghâma nèka lampu-lampu yang menyinari nèka. Dhâddhi, jhâ' manglo ana' mon ana' ta' ngormat ka rèng seppona, jhâ' manglo ana' mon ana' bângal ka rèng towana, jhâ' manglo ana' mon bâdâ ana' nyambelli rèng towana. Mènga' sè tersinggung, bân, Pak. Èngghi napa bhunten? Yang pasti mereka itu tidak mengenal pendidikan agama. Bâh, mon noro' aghâma, Pak, cangkolang, neng-enneng è adâ'na rèng seppo bânnè asèla, Pak. Model toju' enga' tahiyat awal ka'dissa'. Dhâddhi sanèka, Pak. Cara lèbât è adâ'na rèng towa, "Wakhfid lahuma janahaz zulli." Sènga' bân mon lèbât è adâ'na rèng towana bân nondhu'. Sanèka, Pak. Kaulâ kadhâng kasar ka orèng, Pak. Tapè tojjhuna kaulâ ma'lè mantep ngèdhing bhântan kaulâ orèng sanèka. Kan ta' napa ghi, Pak, ghi? Kan kasar bhânta kaulâ ngoca' sanèka. Pacelleng dâin bân parènsa sujud, ko' bi' kaulâ, Pak. Pabhurtas tasbin bân parènsa abirit. Kèng ghi' ghâr-jhâlânggârân bân lèbât è adâ'na rèng towana, bân ta' tamaso' orèng tako' ka Allah, pèra' ghun ollè celleng dâina, pèra' ollè bhurtas tasbina, tapè sala atoranna Allah lèbât è adâ'na rèng towa bân ghâr-jhâlânggârân. Ko' bi' kaulâ, Pak. Kan kasar bhânta nèka. Buktèna kan ta' ghellâ', berarti sampèyan ghi' ghâr-jhâlânggârân, ya. Kan èngghi. "Wa la taqul lahuma uffin." Sènga' bân jhâ' sampè' ngoca' cermet bân ka rèng seppo duwâ'ân. Nèka, tarètan. Tapè torè kaulâ panjhennengngan kodhu bijak, èngghi. Dhâddhi orèng towa nèka jhâ' sampè' andi' kalakowan sakèrana èkacermettè ana'. Sementara ana' kodhu abhâktè ka rèng towa, kadhâng rèng towana cè' cerèmèna. Nèka rèpot pangadhebbhi nga' ghânèka. Mangkana kanto mè' bâdâ lakèyan sè ghi' ta' abinè, mon abinè atanya ka kaulâ. Dâ' remma kèyaè, jhâ' nyarè rèng binè' sè bibir tèpès, cerèmè biyasana kaulâ. Dâ' remma kèyaè, nyarè orèng binè' sè bibirra nga' onta. Adâ' bi' kebbhiyan ta' bisa betta. Ta' paju sè pètès rèya. Mon rèng binè' mon nyarè lakè, jhâ' nyarè lakè sè nampa'an cangkem, yu. Ghi, ghuru biyasana pangakan mellak, palakon ta' mana ghuru biyasana. Ghi, padâ ta' paju rè marèn, Pak. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi, pentingnga pendidikan agama bânnè kodhu dhâddhi kèyaè, Pak. Kaulâ pernah konjhângan tertarik ka sambutan kepala sekolah MI Sempolan, ghi. È kanto segghut ghi ngonjhâng kaulâ. Kepala sekolah SMI Sempolan ngoca' sanèka, "Science without religion is blind, religion without science is empty." Ta' tao sampèyan, Pak. Sampèyan kodhu sowa binè, iyâ kodhu sowa lakè, iyâ. Ta' tao. Artèna èlmo pangataowan, mon ta' èbhârengngè èlmo aghâma ka'dinto ibarat orèng ajhâlân dippang, èlmo aghâma mon ta' èbhârengngè èlmo pangataowan umum ka'dinto ibarat kosong. Alhamdulillah, samangkèn pesantren-pesantren ampon menjawab tantangan zaman. Pondhuk kaulâ Brebingen sè salama nèka ta' endâ' ka pendidikan formal, alhamdulillah ampon bâdâ MTs, ampon bâdâ aliyah. Ini untuk menjawab tantangan zaman. Karena perkembangan zaman ampon ta' bisa kita tolak, tarètan. Èngghi napa bhunten? Lah, mangkèn dhunnya na'-kana' pon dhunnya digital. Android sè ètegghu', Pak. Coba kaulâ tanya, bâdâ na'-kana' mangkèn nyarè ghânta', Pak? Bâtorè jhâ' ghellâ' rèya, atanya ghellâ' mèyan. Napa sè lucu nèka? Sè ta' lucu. Ngèrèng. Bâdâ na'-kana' mangkèn nyarè ghânta'? Sobung nyarè mantèng. Sobung, mon kaulâ makè ana'na kèyaè lambâ' nyarè ghânta'. Karena ta' nemmo hiburan laèn. Èsabâ' dhem sengko' gitu. San pendidikan bi' abah dâ' ma' anu. Ka'dinto yâ dâna ngajhi kaulâ bâjâ dâna abah nondhu'. Bâh, ngerrè ghântan kaulâ. Èteppa' bâbâ, matè bâbâ. Dhâddhi orèng andi' memori, Pak, ghi' andi' masa lalu, yâ, ghi. Coba, mangkèn kan sobung na'-kana' nyarè ghânta', dhunnyana pon dhunnya Android. Yâ, kadhâng orèng ta' kèco', polana ana'na ta' toman kalowaran, dhu tang ana' molaè dâri pondhuk, alhamdulillah, ta' kalowaran. Bâjâ ka pèrak ta' kalowaran. Ghâruwa kadhung kalowar, èlang, Bapak. Karena lèbât WA, telpon. Oke, sanèka, Bapak. Ta' kèco' sampèyan ka dhunnya na'-kana' mangkèn. Coba, mon pas ta' èdidik pendidikan aghâma, otabâ sanèka, èlmo aghâma kaangghuy pottra-pottrè kaulâ panjhennengngan, nèka jhâ' sakèng sepeda motor, cangkolang, èlmo aghâma nèka errèm, Pak. Coma errèm nèka enten ta' menjamin 100% orèng salamet. Justru sepeda motor èlengkapin rem cakram, angka kecelakaan semakin meningkat. Ngangghuy logika, jârèya sepeda motor la bâdâ rem ghi' kecelakaan, napa ta' lebbi mungkin mon sepeda motor sè bâ' ngerrem, Pak? Sènga', Pak, palang ana', palang orèng towa, ontong ana', ontong orèng towa. Èngghi napa bhunten? Dâremma carana kèyaè mon terro andi' ana' salamet. Dâremma carana kèyaè mon terro andi' ana' ontong. Ngèrèng ana' nèka warisin èlmo, Pak. Mon ghun dhunnya empon. Yâ, saompama andi' tegghâl ta' masalah. Dhunnya nèka ta' menjanjikan. Kaulâ andi' tarètan è Situbanda, Pak, cangkolang, cangkolang. Ghi' bâdâ rèng seppona, sabâna nèka 375 hektar, Pak. Mon panjhennengngan alongghu ka Sembagus, ka Sokorajhâ, mon lèbât Situbanda, lèbât Mimba'an dâ' tèmor nèka, kanan kacèr nèka tarètan kaulâ. Mangkèn jhâ' tanya'aghi, sabâ 375 hektar, cangkolang, bengkona èjhuwâl mangkèn, Pak. Sabâ. Coba, mon ngangghuy okom akal, sabâ 375 hektar, lesso sè alakowa, pasèwa sè ramo' bhâi pon. Èbâdâna napa pèssèna, Pak? Tapè dhunnya, mangkana jhâ' ghâbây sombong, ghi. Kaulâ mon biyasa malarat, ta' masalah, lho. Biyasa soghi, bâh malarat, haram enga' mothak tondhungan, Bapak. Kor, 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 Pak. Bengkè bân dina, Pak, bong sombong, jhâ' kaulâ. Èngghi napa bhunten? Bânnè napa dhunnya nèka ngibâ sombong, lho, Pak. Makè kèyaè, mon ta' èbhârengngè akhlak, makè kèyaè ta' jhârâng kèyaè sombong, lho. Napa polè empèyan bânnè kèyaè, Pak? Èngghi napa bhunten? Kèng mon empèyan mon abhânta jhâ' ro-nèro kaulâ. Dhâggi' bâh kèyaè sempon kènèng tola' mon empèyan, empèyan bânnè kèyaè. Mon kaulâ kan kèyaè. Ètola'na, ètola'na kèya ghânèka bi' kaulâ. Mara jhung nya'-bânnya'an tola'na. Bân sè ngoso' nè mon ta' setel, ghi, Pak, ghi. Conto, saporana ghi conto, ghun. Panjhennengngan bi' kaulâ ètodhu, malèng, ngoso' ka kaulâ, ta' setel. Tapè mon padâ malèng, malèng bân, cè' jhâ' rèng bân malèng, ghi. Kèyaè sanèka ghi, mon padâ kèyaè, ta' kèra ngoso'. Karena syarat dhâddhi kèyaè ta' ollè ngoso'an. Mon ngoso'an, ambu jhâ' dhâddhi kèyaè dhâghâng ghedhâng bhâi. Ta' kèra bhâjhu mon ngoso'an dhâghâng ghedhâng. Èngghi, bhunten. Artèna, dhâbuna Allah neng Al-Qur'an, "Tafakhurum fil amwali wal aulad," ada kecenderungan dhunnya nèka ngibâ sombong. Empon kaulâ matoro' jhâ' ghâbây sombong, ghi, Pak. Sokkorèn ka Allah, ghi. Bân polè, kaulâ matoro'aghi, mon empèyan andi' panghasilan, jhâ' rè'-cerrè', Pak, ghi. Dhu, iyâ, iyâ, bâsaghi, dâ' sè glowing sakalè. Ma' glowing, jhâ' molaè nyara-nyaran kèra andi' kompoy. Lobân arè. Iyâ ta' glowing, bâgru biru wajahnya iyâ nèka. Cè' cairan peddhâng jhâ' ta' glowing. Torè napa jhâ' rè'-cerrè' ghu-lagghu mellèaghi rawon sanèka. Makan siang soto, makan malam lalapan bi' ayam goreng. Iyâ, mon dhi' lakè nga' nèka rèng kanto, insyaallah sè binè' glowing lagi. Glowing nè mon bersè, lebur, beddhâ' cekka'. Nèka ghellâ' malolo èlang pon beddhâ', Pak, ta' cekka'. Iyâ, rèng nom-konom malolo korang vitamin apa korang energi. Kèng lakèyan ngoca' ka ghulâ, "Yâ, èngghi, Kèyaè, binè glowing, jhân dâremma, nasè' ghuring ghângan nangka. Dâremma, sè binè glowing, sè lakè' talka, jhân." Ajhâlân lè ka' lajângan ta' ètambu angèn, dâ' tanèka. Mangkana ghulâ ngoca'an, mon dhi' ana' andi' èlmo, saporana. Buwâng ka alas nèka bisa dhâddhi macan. Mon ana' andi' èlmo, buwâng ka tasè', insyaallah ana' bisa dhâddhi jhuko'. Maksod ana' mon andi' èlmo, insyaallah bâdâ è ka'dimma bânnya'an èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna nèka jaminan dâri Pangèran, jaminan dâri Kanjeng Nabi. Mon dâri Pangèran jelas, "Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat." Allah bhâkal ngangkat derajat orèng-orèng sè iman bân orèng sè andi' èlmo. Mangkèn rajâ mandheng pottrana sèra. Saporana, makè ana'na rèng tanè thotho', tanè bungkalatan, kèng ana' andi' èlmo, èangkat derajat bi' Allah, tarètan. Nèka ghâbây conto, kaulâ serrèng ka Bândâbâsa, undangan ka Bândâbâsa. È Bândâbâsa nèka bâdâ Ustadz Kholil, apal Qur'an, tarètan. Dhâddhi, mon ngimami tarawihan, samalem sajuz. Malam kedua, juz kedua, malam ketiga, juz ketiga, terakhir Ramadan, tarawihna malolo hatam Al-Qur'an. Sè ngimami nyamana Ustadz Kholil. Pertama ngundang kaulâ pesantren, kaulâ atanya ka kiyaè sè ngonjhâng, "Cangkolang, Kiyaè, pasèra ngimami tarawihan ghi' buru?" "Ustadz Kholil, Kè Saiful." "Oh, apal Qur'an ka'dissa'?" "Èngghi." "Boh, pottrana kiyaè ka'dimma?" Kobi' kaulâ, Pak. "Abâ mon ngabâs eppa'na pasèra, Kè Saiful?" "Bânnè, Kiyaè, bânnè. Eppa'na Ustadz Kholil ka'dinto, Kè Saiful, panjâgâ tabbhuwân sambung Trisno Tapen." Ya Allah, wallahi tersinggung kaulâ, Pak. Kaulâ kiyaè ana' ta' apal Qur'an, ma' bâdâ eppa'na panjhâk, ana'na bisa apal Qur'an. Padahal mon tarètan kaulâ è kanto bâdâ ca'-oca'an, "Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya, buah ghâggâr tak jauh dari bungkana." Mon eppa'na panjhâk, ana'na dhâddhi panjhâk, kan nèka. Mon eppa'na bhâjingan, ana'na dhâddhi bhâjingan. Mon embun lètèr, ana'na. Sampèyan sè ngoca' iyâ bânnè kaulâ, la. Tako' ya mbak molèn marèng lho, Pak. Saporana, saporana. Ghânèka ghun pribhâsa, ca'-oca'an. Tapè mon è dâlem Al-Qur'an sobung istilah buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Teptep Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ta' bhâkal ngobâ nasib dhân kaulâ panjhennengngan, kecuali dhân kaulâ panjhennengngan ngobâ nasib. Kaulâ mèkkèr, ma' bisa eppa'na panjhâk ana'na apal Qur'an, ustad, Pak. Nèka bhidhâna bhâjingan lambâ' bi' bhâjingan samangkèn. Dhâddhi, mon bhâjingan lambâ' la malolo abâ' bhâjingan kèng ana' ta' èkorbhânnaghi, ajâgâ napa, Pak? Ajâgâ matèna abâ'. Karna kaulâ panjhennengngan hanya menunggu waktu, bisa aghâjâ' bi' kaulâ malem mangkèn. Wallahu a'lam, lagghu' malem ta' ètahlilin, padâ ta' tao. Pas ngambuwâghi du'a tatangghâ, kan ghun ghânto' pètto', Pak. Pa' polon mon ta' èkowaè, masa' dur nyelodura, Pak. Èngghi bhunten. Todus, torè sadar, bilâ dhân kaulâ panjhennengngan matè, ta' kennal lo'-tello' to'-pètto', bhuto du'a sabbhân malem. Sèra mon bânnè ana' dhibi' sè adu'aaghina, Pak. Mangkana kaulâ matoro' muslimat, kabiyasaan-kabiyasaan marè maghrib nèko sinetron, kabiyasaan-kabiyasaan marè maghrib moy-tamoyan, torè ambu ghâllu, kènga'è bângatowana. Rè Madhurâ, Bu, ghi, jhâ' ghi bhâsa Arab. Ta' osa ila hadratir ruhi, ta' osa. Ta' osa tendro-tinan, tendro-tinan ta' tao karaten mendus nodus sè ghun ka Pangèran ghânèka. Jhâ' sakèng kaulâ Pangèran cokotaghi, lapra, colon bân ta' tao bân jâ. Rè Madhurâ, ya Allah, rèng seppo dhu abdhina sobung omor, Ghustè, pajembhâr bâdâ neng alam barzakh, patèra'aghi kobhurrâ. Al-Fatihah. Sanèka, pon. Jhâ' wet-ruwet. Ibu, ghi? Embu' sanèka kèya. Andi' ana', du'a rè Madhurâ. Ya Allah, ana' abdhina pasalamet, Ghustè. Ana' abdhina patekka hajhât. Paontong è dhunnya ana' abdhina. Paontong abdhina ana' paghi' neng akhèrat. Ghulâ mon andi' tamoy bengko, ètanya'aghi kadâ' bi' ghulâ. "Iyâ, Cong, bân mènta du'a ka engko' saporana, Cong. Eppa' bi' embu'en bân la tadâ', Cong." "Ghenna' ka'dinto, Kèyaè. Mon bân ghi' ghenna' eppa' embu'en bân sala alamat mènta du'a ka engko'." Kobi ghâllu kan jujur ghâllu, Pak. Karna dhâ-bâdhâ dhing-bhândhingan, mon eppa' adu'aaghi ana' tello kalè, mon embu' cokop sakalèyan. Mon embu' sakalèyan èbhândhing bi' ghulâ, ghulâ adu'aaghi pottrana panjhennengngan 1000 kalè, kala ka du'ana embu' sè sakalèyan. Coma embu' bânnya' terlena, lebur ka sinetron, loppa sè adu'aaghin ana'. Èngghi, bhunten? Sèngghâ nyamana nèroè-nèroè nyama-nyama ènga' neng è sinetron. Kaulâ konjhângan ka Mangaran Situbanda, mèlang arè. Sanè tanya'aghi aran, sèra nyamana ana'na? Arimbi Marina Pasa. Bâh. Napa Arimbi Marina Pasa? Arembi marèn pasa, jân, Pak. Masya Allah. Bulân sabâl. Arimbi Marina Pasa. Arembi marèn pasa. Ya Allah, è Jember bâdâ kèya. Polana ana'na binè' jhubâ' ènyamaè dhibi'. Nyamaè sèra? Dina Michaela Juba, jân. Si, apa artèna, ji? Dina Michaela Juba, sini, jân, Pak. Ya Allah. Nèka. Bânnè napa, yu? Empèyan kan onèng bârâmpa bhândhâna ana'. Coba, Pak. Sè terro andi' ana' salameddhân partama nyamana walimah. Èngghi napa bhunten? Samangkèn sè dhi' ta' andi'na orèng makabin ana' cokop 1 juta 2 juta? Ta' cokop. Marè ghânèka pèlèt kandhung. Èngghi. Ngonjhâng tatangghâ, bârâmpa bhândhâna? Yâ, mon è neng kanto samè bi' dhu embu', ta' ngangghuy rop-terop, kan, ghi, Pak, ghi? Ngonjhâng satarètanan èpangajhi, ghi. Mon è compo' mangkèn rata pon ngajhi Yasin, ta' osa ngajhi sorat Yusuf, jhâ' la, ko' bi' ghulâ. Ta' kèra bâdâ Yusuf polè, ko' bi' ghulâ. La makè la ngajhâghin sorat Yusuf 100 kalè, mon cèt-beccèt enten jhubâ', yâ makè budhun jhubâ'. La ta' osa jhâ' ngajhi Yasin, bilâ, ko' bi' ghulâ, Pak. Kan èngghi, Pak. Èngghi. Embiyan lambâ' ngajhâghi sorat Yusuf, yâ, ta' ngennèng potongan, kan. Bhender ghulâ ghighi tadâ', mon ghi' bâkarebbhuwân, insyaallah lagghuwân ghulâ pajhu ghi, Pak. Embiyan sori pajhu ghi nèka. Èngghi napa bhunten, tarètan? Kaulâ pernah konjhângan can ghi' bhuru ka Mangaran. Kaulâ èondhâng pèlèt kandhung kol 2. Ka kaulâ ta' maso' akal. Karna è Situbanda bânnya' kèyaè. Bân bâktona kol 2. Kan biyasana mon è compo' marè maghrib ngonjhâng satarètanan èpangajhi. Karna kaulâ èhormat, dâteng kaulâ ka ka'dissa' kol 2. Ternyata bâdâ nga' ka'dinto, tarètan. Bâdâ terop, bâdâ pentas nga' nèka. Cangkolang, tuan rumah neng è bâbâna kaulâ sanèka. "Èngghi, Pak. Nèka walimah napa pèlèt kandhung?" ko' bi' kaulâ. "Pèlèt kandhung, Kèyaè." "Poh, ma' tèkèr aparlo nga' nèka?" ko' bi' kaulâ. "Ampon tradisi, Kèyaè, manabi hamil pertama, èparloè polè enga' sè walimah, jân, Pak." Kaulâ kan colo' bâk rosa, ghi, Pak, ghi. Enten, biyân sè bin-makabin pona otang pon, ko' bi' kaulâ. "Èngghi ka'dinto nambâi, Kèyaè, ghi, Pak." Palang, bânnè bis-tabis tako' ta' bèrès, Pak. Polana can rèng kanto bilâ bâdâ pakon, bâdâ pakan. Kaulâ nè jhâ' pèra' pacaca malolo. Kaulâ bânnè langsung tao caca mondhuk sengnga taon nya' bhândhâna kaulâ, Pak. Èngghi napa bhunten? Coba, bârâmpa biayana ana' melahirkan. Marè nèka salameddhân mèlang arè, 7 bulân materron ka tana, mon lakè' èsonnat, bârâmpa polo juta bhândhâna ana', mon pas ana' palang, napa ta' rogi du kalè, Pak? Èngghi napa bhunten? Sè lebbi fatal dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man taraka waladahu jahilan, kana kullu amila alaihi." Sapa orèng matè, adina ana' budhu, pas ta' ibâdâ ka Allah, ana' mon alako dhusa, dhusana èkèrèmmaghi ka rèng seppona sè sobung omor, Pak. Napa ta' palang du kalè? Dân kaulâ makè kèyaè, kobâtèr jhughân. Sobung orèng matè ta' ngèbâ dhusa, Pak. Yang pasti ngèbâ dhusana abâ' dhibi', pas ghi' èkèrèmè dhusana ana'. Iyâ, mon ana' pandâ' omor ta' patè bânnya' dhusa. Mon lanjhâng omor ta' bânnya' kèrèman ghânèka, Pak. Èngghi napa bhunten? Mangkana Allah apessen neng Qur'an, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Sènga' katako'en, yâ, mè' sampè' andi' na' poto apes. Terutama apes èlmona bâgi, dân ghellâ' mon ana' andi' èlmo ta' osa mandheng rèng seppona, cangkolang-cangkolang. Makè ana'na kèyaè mon ghendheng dâ' pasarra, Pak. Jhâ' ro-nèro polè sampèyan, ghi. Pak, ro-nèro ghulâ pon. Dhâddhi sè pasaran nèka èlmona, èngghi napa bhunten? Ghulâ bisa andi' neng panggung kahormatan toju' nga' nèka, karna ghulâ onèng acaca. Mangkana sampèyan ta' parlo iri, ghu. Nyaman kè rugi neng è attas ghi' ghu jhângka'. Engko' toju' ka terpal jân binèyan. Jhâ' rèng bân ta' tao acaca, yu. La ètoghuwi terpal. Kaka' ètoghuwi ghânèka. Nèka ghulâ bherri' aèng, ghi. Èng sè mogghuk colon ghulâ, Pak. Sampèyan kan ghun ngèdingngaghi ghulâ sè bherri' aèng sanèka, Pak. Ta' ènom tako' parasaan. Pagghun ta' ojhân, Pak. Tèngghina nyarang. Ta' èpakalowar bidhâng, kok bin polana larang, Pak, nèka. Enna' kennengnganna kopi, Bu, dâlem cepleng rèng dinna' rè. Ta' onjhâng polè la jâ' iyâ. Ghi. Ghulâ ngoca'an, mon rèng ta' hajji nèka cerrè', paghi' neng akhèrat bughi kè pessot ko' bi' ghulâ. Tapè mon pon hajji cerrè', bi' tol-kontol pessot ko' bi' ghulâ, Pak. Indara la ta' onjhâng polè la jâ' èngghi. Oh, bânnya' ji-hajji acabis ka ghulâ, Pak. Polè ko' cè' kontol tako' èpessot nèka. Ma' ngèdhing kopèng hajji cerrè'-cerrè' rè. Paham, Pak, ghi? Dhâddhi, ana' mon terro salamet, warisin, can Sunan Kalijogo, mon ana' andi' èlmo nèka bhâkal sakti tanpa aji-aji. Sè nomer duwâ', mon ana' andi' èlmo digdaya tanpa pusaka. Sè nomer tello', mon ana' andi' èlmo bhâkal soghi tanpa bhândhâ. Onèng, bân ma' ghu'-ongghu'ân nga' sè tao, nga' sè, oh, ma' tao, nga' gitu, Pak. Iyâ, dhi, sè nga' sè tao, iyâ. Oke. Terlepas orèng seppon, orèng biyasa, mon ana' andi' èlmo bhâkal sakti tanpa aji-aji, saktè ta' osa maca ji-aji. Ajina Semar Mesem, Semar Tangis, ghuru laghuna rèng ta' paju. Mon andi' èlmo ta' osa, ghi. Sè nomer duwâ', digdaya tanpa pusaka, digdaya ta' osa ngèbâ kerrès. Kaulâ konjhângan ka Kraksan, Pak. Man-nyaman sanèka pon orèng mèrengngaghi kabbhi, pas bâdâ orèng rabu, cangkolang, orèng nè'-kènè' seppo, Pak. Jhâ' sakèng èbhântèngngaghi, matè sakalèan, Pak. Dâri kènè' seppo. Kèng orèng nè saparo acabis kabbhi. Duh, sabhâr, ca'na kaulâ. Pambawa acara neng ka'dinto, sèra nèka, ta'? Kèyaè ka'dinto sè adhâbu lastarè ajunan. Poh, kèyaè, ca'na kaulâ. Berarti orèng ngormat kèyaè bânnè ngormat orèng, tapè ngormat èlmo. Ah, nèka sè koca' digdaya tanpa pusaka. Ghi. Paccan jhubâ' èbâlik bi' orèng, Pak. Mon sandal sampèyan, mate kèrè-sèrè jhâ' abâlik, Pak. Mon parlo èkèco' sandal sampèyan. Ah, dikit tang endi, Pak, èlang, Pak. Ya. Ghi, torè, lo-malolo can kaulâ panjhennengngan nga' nèka, ana' jhâ' sampè' menjadi korban, ghi, Pak, ghi. Can ghellâ' palang ana', palang orèng seppo, naudzubillah, sabhâligghâ ontong ana', ontong orèng seppo. Mangkana mon bisa muslimat, sampèyan marè maghrib anyo'on, ghi, mon noro' Syekh Abdul Qadir Jailani, maca Fatihah 17 kalè. Sanèka, pon. Al-Fatihah, Ghustè, abdhina maca Fatihah 17 kalè, kaangghuy ana' abdhina anyo'on pataka hajat, pasalamet è dhunnya. Sampèyan sompek entar ka dhukon, ya dhukon sompek kèya, yu. Torè ajhâr mamadul ka Pangèran, ghi. Saporana, sadhu-budhuna rèng kanto kan yakin mon Allah sè aberri' rejekkè, Pak. Sadhu-budhuna rèng kanto yakin mon Allah sè maodi' bân sè mamatè, ghi. Bân sè bisa maèlang sompek Allah. Mangkana torè ajhâr mamadul dhibi' ka Pangèran. Jhâ' bhâsa Arab, yu, ghi. Ana'na sampèyan andi' cita-cita napa, maso' kuliah, atabâ nyarè lako. Ètèmbhâng sap-nyapsap ka kon-dhukon èberri' mènyan, duh, ka. Yang dhukon gendheng kèya, ghâllu, Pak. Mamadul ka Pangèran, ghi, Bu, ghi, rè Madhurâ. Jhâ' ghu bhâsa Arab. Napa polè mon andi' ana' bâkto la arè Rebbhu saman lahèr, Rebbhu pasaèn. Ta' kèra padâ. Coba, anapa mon ana'na kèyaè pengko èangghep hèlap bi' orèng? Èngghi napa bhunten? Lah, kana' lora hèlap rè. Padahal pengko. Sènga' mon ana'na rèng kanto pas pengko, ya, mon kala ka ghuntongnga sarè jârèya. Ma' bâdâ sanèkana torè. Padahal kan padâ orèngnga. Lah, mon bhângsa ulama nèka sadar mon ana' nèka sèttong amanat dâri Allah, mon ta' sèpa' ngator ana' panjhennengngan bhâkal ètuntut bânnè ghun è dhunnya, tapè paghi' neng è ajunanna Allah bhâkal ètuntut bi' ana'. Tapè mon pon ana' èpassra'aghi ka lembaga pendidikan agama, kèng ana' sala pergaulan, dhâggi' ana' sala dâremmana, panjhennengngan lepas tanggung jawab. Mangkana ghellâ' pentingnga pendidikan agama neng kanto, Pak. Dunia na'-kana' pon dunia digital. Èngghi napa bhunten? Paham ghi, Pak, ghi? Palang ana', palang orèng towa, sabhâligghâ ontong ana', ontong. Mangkana du'a rè Madhurâ ghi, Bu, ghi. Mandhi dhu ghulâ sangat menyayangkan. Ghi. Malah sampè' bâdâ dhâbu, "Du'aul walid ala waladihi ka du'ain nabi ala ummatihi." Du'ana rèng seppo ka ana' padâ bi' du'ana Kanjeng Nabi ka ommatta. Artèna, rètan ghulâ kanto lakè'an nèka bi' binè'an andi' laddhing tajhem cap garbu, tapè pèra' èsebbhâ' èlem bârângkan malolo. Nayèng ta' nayèng, Pa'? Panjhennengngan andi' peluang du'a, panjhennengngan terlena, sèngghâ loppa adu'aaghin ana'. Ghi ghulâ sadar, karena bânnya' orèng tao nèng adu'aaghi ana', karena adu'a kodhu bahasa Arab. Nèka kasala'an rèng kanto. Jhâ' rèng pas sè wali sakalè, sobung. Ta' mangkèn nèka umum du'a bahasa Arab, mon lambâ' bâdâ rèng ngèbâ aèng. Apa, Cong, ma' ngèbâ aèng? Ana' panas du arè. Dâ' remma du'ana, Pa'? Kalaras kalarè tarèbung manyang, bârâs marè tèdung nyaman. Bu, bu, bu. Bârâs, Pa'. Allahumma ta' tao ka ma'nana, kan dus-nodusè ka Pangèran. Èngghi napa bhunten? Kè Hamid Pasuruan, mon adu'a ta' ghi bhâsa Arab, tan. Bâdâ tamoy dâri Malang, cangkolang, "Kèyaè." "Apa, Cong?" "Abdhina bangon masjid, bhuto dana, nyo'on du'a ka'dinto, Kèyaè." "Oh, iyâ. Bârâmpa, Cong, pas marè masjid bâ'na dana sè èkabhuto?" "Lambâ', Pa', 10 juta, Kèyaè." "Oh, iyâ la, yu." Yâ, ghuru mon rèng karaddhu ka Pangèran, adu'a ta' adel-model, tan, Pa'. Ghun sanèka ngangka' tanang, "Ya Allah, dhuwit 10 juta." Ambu, Pa'. Ta' innaka ala kulli syai'in qadir. Iqdi hadza istajib. Ta' karaddhu, ghuru, ghi, ta' karaddhu. Ghi, ta' karaddhu. Mangkana jhâ' lebur ka casing, ghi. Jhâ' lebur ka model, ghi. Nah, Kè Hamid adu'a, "Ya Allah, dhuwit 10 juta." Ta' ollè 5 mennit, bâdâ rèng tok-tok labâng. Tok, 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 buka, buka, buka. "Bâh, ma' bâ'na, Yu'?" "Iyâ, Kè." "Apa, Yu'?" "Soro nèrghi pèssè ka bâ'na, ko'." "Bârâmpa, Yu'?" "10 juta, jâ." "Wes, ojo kè'na nang aku, Yu', jâ bâgi ka engko'. Kè'na nang wong Malang, bâgi ka rèng Malang, èghu bangon masjid ka' mari-mari. Wes, bâgi ka rèng Malang." Kè Hamid, ghi. Mon empèyan jâ' mèn Mahamid, jâ'. Pol musibul bhâi. Dâ' remma mon sibul, bâktona alako toro' alako, bâktona ibâdâ toro' ibâdâ. Lako ta' èbhârengngè ibâdâ, kaberka'anna korang, ibâdâ malolo mon ta' alako, mon entar kolemman ollè kamma, yâ. Ajur sajâdâ tèla bhuthak jârèya. Rokon iyâ sè èntarè lora, ro. Bânnè ra sibul, lora èngen la. È bâbâ ngadrat para' dâpa' ka to'ot, ro. Jhâ' rèng aghâma nèka napa can sè ngèbâ èkabâi kasar, ekstrem. Èkabâi taron-taron è masjid, noro' jemaah tablig, sampèyan. Sap-nyamsap, sampèyan, Pak. Tapè mon abâli ka Al-Qur'an, "Fa idza qudiyatis shalah, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Bân mon marè abhâjâng, jhâ' toghuwi masjiddhâ, jhâ' toghuwi langghârrâ. Nèka Allah adhâbu, Pak. Neng è surat Al-Jum'at ayat nomer 10. "Fantashiru fil ardi," mon dhi' sabâ èntarè sabâna, mon dhi' tegghâl èntarè tegghâlla, mon dhi' pasar èntarè pasarra, "wabtaghu min fadlillah," rezekkèna Allah jârèya sarè, jhâ' dântè'. Artèna mon terro soghi ala, mon terro pènter ajhâr, mon terro alèm ngajhi. Sanèka bânnè bin-salabin abrakadabra. Ghi, paham ghi, Pak, ghi? Jhâ' ghi bhâsa Arab mon adu'a rè Madhurâ ghi. "Ya Allah, ana' abdhina pasalamet, Ghustè, ana' abdhina pateka hajhât." Ponapa cita-citana pottrana? Mon ebhu sè adu'a langsung terbâs ka langngè' kèpèng pètto'. Sanèka ta' osa sap-nyapsap kaman-kaman, bân ghi? Ta' osa ghi bhâsa Arab ghi, Pak, ghi? Paham? Kaulâ saporana, Pak, asem jâ 10 mennit ka Kè Kholil Yasin. Mangkana bi' Kè Kholil Yasin ampon, ana abdhina pamit jhughân, yâ, bhunten kaulâ ghi. Saporana, Pak, è compo nèka sobung kerja saman bi' kaulâ, tao-tao è lapangan mabâdâ pangajiân, majelis taklim nga' nèka jhughân, sè rabu Kè Muhyidd, pangasuh Nuris, pas kaulâ sobung kan ta' saè, Pak, ghi. Sè pentèng kaulâ pon memenuhi undangan, napa sè dhâddhi harapan kita bersama, moghâ-moghâ ètarèma sareng Allah. Tarètan kaulâ èdu'aaghi mandhâr ghi' lanjhâng omor, mandhâr èparèngè mora rezekkè. Kaulâ ghu' dâpa' ka janjina Allah kodhu matè, moghâ-moghâ ngèbâ iman sareng Islam. Mangkana pacakka ngalako ibâdâ jhâ' ènthèng, sè atarètan, sè atatangghâ pamapan. Èngghi. Yâ, bâsan matè kan pas bânnya' sè adu'aaghina. Can pantun Melayu neng sinetron Siti Nurbaya, "Pulau Pandan jauh di tengah, di balik pulau angsa dua, hancur badan dikandung tanah, budi yang baik terkenang jua." Ghuru artèna jhâ' rik-blurik ka tatangghâ, sanèka artèna, Pak. Kaulâ bângal ngoca' sanèka polana kanto sobung sè blurik ka tatangghâ. Mon sè lâng-bellâng sajâghât. Berarti sara'an bi' blurik nèka, Pak. Ambu, Pak, nyapsap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.